Lo que me encuentro haciendo ahorita es estoy haciendo lo que es el power para la nueva unidad que va a ir de este lado. Aquí vamos a tener la máquina, entonces tenemos que correr el power hasta acá para poderle dar servicio a esta máquina. Entonces vamos a usar el mismo conector que estaba antes. Como les digo, esta casa no tiene mucho que la acaban de hacer, literal, no más de 6 meses. Entonces vamos a agarrarnos de aquí, de esta cajita. El panel lo tenemos bien cerca. Entonces lo que vamos a hacer es agarrarnos de aquí, vamos a subir para acá, para el ático, y del ático nos vamos a ir hasta donde sacamos la línea de cobre, y de esa manera vamos a bajar para nuestro condensador. Entonces y aquí esta parte la vamos a taponear porque ya no la vamos a usar más, porque antes estaba el condensador aquí, pero como cuando es con inspección, el inspector siempre te va a pedir que agarres o que tengas alis o lo mínimo 6 pies de distancia de la propiedad a la del vecino. Entonces pues aquí no lo tenemos, entonces por definitiva no nos lo va a pasar. Entonces por eso fue que movimos nuestro condensador para de este lado, porque aquí sí nos da el requerimiento que nos pide el inspector.